Usa Pum. Awle, lungawi, hmaisa in caan ṭha in pek hi, ka lungawi ngaingai. Hiti vek hi, remcang zet hi, caan ṭha hmang thei ding ih in pektu kan Pathian, damcahnak in pektu kan Pathian a hmin ka thangṭhat a si ti kha ka run sim duh. Cun leilung tlun ih um kan zaten a rak thlirtu le thlir laitu ding tla nan zaten hinah hmun in nan kut ka lo kai hngai ti kha ka run sim hmaisa duh. Si tampi an rel ih, kei kha rel, kei cu zan dangah tla ka lut ring ko ding ih rel ṭul ciamco lo. Ih sinain in ko zarah cu malte ka run sim ding ih, kannih Laimi hi, mi vanṭha kan si. Kan ram in zianghman suak lo nain Pathian nih mi tam zet tla, ram thumnak ah in thlengter tikah kan ram hi, mi do zawng in ti, ralhrang kan duh lo zet, mi do zawng in do theinak ding Pathian nih lam in sialsak tiin, kan ruat thei. Curuangah lungawinak za ngaingai a si. Ih tuah kha, tampi, kan ADS le, kan Chief Minister ti, nih an run sim zo ih, sim ding kha a detail rori in sim ih, kan, yang, Wanji Thuk tla cun, tunah sim ding tla um lo a si nain malte, tuah khatlam ah, a ṭangtu ah kan va cang pang ding ti hi phan um zet ih, Yuikau Puai timi in, paruk pakanda a run tuah ih, dik lo zetin a tuahmi ti kha kan fiang ko nain, mi tawkfang thinlung a lak ih, kei tla cu ka sungkhat tla an tel ih cian khang ih ruh nawn, ralhrang lam ihsin a rak ṭang ve a si le, kan Falam kha kan tung ding sawn ding ti hrawng development ṭukṭak ka vun ti men ding ih ti kha vek hrawng maw, a ziang maw, sumpaite fang dip hnih khat rak ngahnak hrawng ruat in domi kan si lo timi kha, kan theih fiang a ṭul. Ziangahtile tu ih, khami pawl kha an vun lut ve ten cu ziang a cang ding ti si le cu kan ralhrang pawl kha kan va ṭhauhkhan ah a cang cih si. Curuangah soft power timi hi atu vekah a um thei lo ti kha a tikcu lo, a um thei lo lawlaw ka tinak cu si nain a tikcu a si lo. A tikcu lo deuh riai si ko. Soft power cu a um lo cu si lo nain atu ah hi a tikcu lo lawlaw ti kha khatlamte pawl ka lo sim hai duh. Ralhrang nan ṭan cih si. Soft power timi a Min Aung Hlaing le ralhrang pawl nih rak duh sehla khatluk sandah kan piah, khazat kan tuahmi parah khin cawl a cu tuk zo ti kannih ralhrang lungruh em em in kum 70 lai an rak uk zomi thinlung thawn ruh em em in an feh ruangah khan tutiang kan reinak a si. Zoh men uh, democracy vek, siangpahrang vek, a ti Bangladesh siseh, Nepal ti, Sri Lanka, cu pawl khi zoh uh, rei lo te sandah an pia, an dawi thei si. Sinain kan Kawl ralhrang kha kha vek meimei an si lo. Curuangah na deuh ih kan vun ṭhuat ve cu ṭul si ko. Cun a rei deuh ah tuah India le Russia le, Tuluk hrawng nih ziangti maw hrawng in a ti ti men ah phur ding kan si lo. Kan mipi nih lunguah kan duh lo timi ah kan hnget pei uh. Mipi nih kan duh lo mi kha number one a si. A Russia le a India le Tuluk ram a si lo. Mipi ta, mipi ram, mipi umnak Kawlram cu Kawlram mipi ta a si timi te kha kan thinlung ah kan theih a ṭha timi te kha, run sim ka duh ih cun, hriamhrei kai in kan dawi ṭul timi sungphiatchiat kan tuah zo vekin atu khalah Laitlang ah khi kan zaten hriamhrei kai hmuahhmuah cun kan au si. CC khal in, CNA khal in ti, cun a dangdang, hriamhrei kai khal in kan au ṭheh, kannih CNO, CNDF khal in kan ti ve ko. Brotherhood nih tla a ti ve ko. Curuangah cu kan neh hlan lo kan do ding. Cun atu ih generation kan ti tikah tu hlan kum 10 hrawngah cu kum 10, kum 15, kum 20 generation kha kan rak nauh ciah tikah khati tein kha rak ṭum. Tu cu generation a rang tuk tikah kum 3 maw, kum 5 maw a vun si thlang tikah generation, atu generation te zoh in kan neh cuang lo ding, a cu e kha e ti ding dinhmun kan si lo timi kha. Generation timi cu khi kan ih kan domi cu tesinfa hrang tiang, kumkhua hrang, kumkhua hrang tiang kan domi kha si. Curuangah tu kan harsa tuk ti men kha si lo. Kan harsa ding e, ral dothlengnak kan tuah a si, nunnak liam in kan tuah a si. Curuangah cu kan harsa ko ding, kan harsa ding, asinain kan neh ding. Ziangah hi vek dik lo tukmi cu kan neh lonak ding a um lo timi te kha run sim ka duh i cun khatlam te ṭantu pawl kha politics cu hrokhrawl nawn a ṭul, Pathian thu thawn a kaih lo, ti diknak tla a thlun a ngah lo, hrokhrawl a ṭul, thuphan per thiam a ṭul. No way, cuvek si lo. Pathian thu thawn a kaih aw ding, thudik kan duh ding, thuhmaan thawn rampi hruai ding kan si. Pathian thu cu a thianghlim i a felfai tuk tikah a cuvek rori in Pathian thu vekin kan fehpi thei lo hmanah thudik le thuṭha le Pathian thu thawn a kaih dikmi cu hruaitu nih kan fehpi dingmi si. Hrokhrawl i thuphan per thiam i mibum thiam timi kha politics a si ce lo timi te kha, khami cu a Kawlram pawl hrang le atui lek rero pawl hrangah kha cu a si ko ding nain a cuvek a si lo. Kan Bible ah tla hruaitu tampi, siangpahrang ṭhaṭha tampi, Pathian thu thawn kaihruai pawl nih ziangtlukin hlawhtlinnak an rak ngah ti vek kha kan ruat tlang pei i kan neh hlan lo kan do ding a si timi kha sisehla, Min Aung Hlaing hi cu hrokhrawl tuk i atu kha a hlawhtling ding maw tling lo ding timi cu bumnak in a hlawhtling ding. Nan i an men suai ding i an feh ding i men thlak ding i a si lo, online ah an duhduh an tuah ding i kan tling a si an ti ding cu men si ko. Curuangah khavek men ruangah kan thinlung a danglam ding si lo ti kha ka run lo sawm duh hngai. Curuangah kan bang zet ko, kum 4, kum 5 kan do rero zo i tu ku dinhmun kan si, kan bang zet nain kan neh tengteng ding timi in kan ziang ramdang tla cu kan bang zet ko, kan harsa ko nain kan ei in danglam hrih cuang lo pi, kan ei kel kan ei ko. Curuangah cu kan thawh cio ding, kan hmang, kan ṭanghai ding ti kha ka run lo sawm duh. Cun Min Aung Hlaing hnak hi thinlung hak tu hla, tu kha cu Bangladesh le Sri Lanka le Nepal kha ka run rel i minem pawl ti soft power i ngah pawl. A khavek i ngah i ngah lo Syria kha Min Aung Hlaing hnak hi khauh sawn si kha. Asinain a tla ko so kho. Asinain kum 4, 5 lawng cu si ve lo maw? A tla ko si. Cuvekin Iraq ti tla ko si. Tu Iraq timi tla an sual kan thei nawn lo pi. Iran thawn kha kan thei sal thlang i ti. Cuvek kha si ruangah Kawl ralhrang hnak i lung khauh khauh tla an tlak ko. Curuangah a rei deuh ṭul ding. Cunah kan zuam hai pei. Cunah tuzan ah hi kan phone number te khami tiah in rak zil uh, kan ṭangtlang ding. Kan ram hi a ṭha leh cingcing ding, kan neh cingcing ding, kan san deng tiang kan neh ding a si timi te kha ka run rel in pha in ka lo sawm hai duh si, ka lungawi.